hadirin jamaah yang sama-sama mencari Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala telah memberikan taufik kepada kita untuk melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar, yaitu sholat maghrib yang dikerjakan secara berjamaah. Mudah-mudahan sholat kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah meletakkan kebahagiaan seluruh manusia ini hanya dalam amalan jamaah. Siapa saja ini orangnya dari yang di kota maupun di desa, kalau dia bisa mengamalkan ini agama secara sempurna, maka manusia akan mendapatkan daripada kebahagiaan dan kesuksesan. Maka untuk mencapai daripada ini agama yang secara sempurna ini, maka perlu adanya daripada iman. Apa itu iman? Yaitu dalam hati kita ini bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka apa maksudnya ini? Maksudnya itu bagaimana kita ini belajar mengeluarkan daripada keyakinan kita ini terhadap makhluk dan belajar masukkan keyakinan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati. Karena apa? Karena kalau sudah Allah dalam hati, maka kita akan mudah untuk mengamalkan ini agama. Dan bagaimana sudah bisa menunjukkan ini agama dengan baik, maka tidak ada cara lain kecuali kita ikut cara daripada yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Kenapa? Karena semua amalan kita ini, apabila ini ikut cara Rasulullah SAW, maka semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga sebaliknya. Seberapapun amalan kita ini, kalau kita dari caranya Rasulullah, maka semua amalan kita ini akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. और नमाज का क़यामत के दिन सबसे पहले सवाल नमाज के बारे में तो फरमाते हैं जो बंदा 5 वक्त वुज़ू के साथ नमाज पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको 5 इनामात देते हैं। दुनिया में इसकी ज़िंदगी तंगी हटा देते, कब्र का अज़ाब इस पर नहीं हो, और पुलिसरात पर से अल्लाह पाक इसको बिजली की तरह गुजारेंगे, नामायाबाद इसको दाएं हाथ पर मिले, और अल्लाह पाक इसको जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल करेंगे। Maka jemaah Allah Subhanahu wa taala, setelah iman kita sempurna, iman yang kepada Allah Subhanahu wa taala dan cara hidup yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW, maka pertama kali yang paling penting perintahnya Allah yaitu kita mengerjakan sholat 5 waktu, di mana azan dikumandangkan dengan cara daripada yang dicontohkan Rasulullah, yaitu sholat di awal waktu ini. Artinya apa? Ketika kita waktunya sholat, maka kita segera mendirikan sholat. Yang kedua, di mana azan dikumandangkan yaitu di masjid dengan cara berjamaah. Maka apabila manusia ini bisa mengamalkan ini, bisa mengerjakan sholat 5 waktu di mana azan dikumandangkan dengan cara berjamaah dengan khusyuk wal khudu', maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan 5 jaminan. Apa jaminannya yang kelima? Yang pertama, ketika di dunia Allah Subhanahu wa taala akan berkahi daripada rezekinya. Lalu di kubur
dikubur nanti, yang kedua dikubur, maka kubur nanti akan meluas sejauh pandangan mata mayat tersebut atau khidmat kubur. Yang ketiga yaitu mizan. Nanti di mizan nanti Allah Subhanahu wa taala akan berikan daripada catatan amal kita ini melalui tangan kanan. Kalau sudah kita menerima catatan amal kita dengan tangan kanan, maka tanda-tandanya kita akan masuk surga. Tetapi sebaliknya, kalau kita menerima catatan amal dengan tangan kiri, ini tanda-tanda kebinasaan kita. Bahkan ada yang menerima catatan amal ini Allah lemparkan sampai di tubuh kita yang menerima dengan catatan amal. Lalu yang keempat jaminannya yaitu apa? Yaitu jembatan sirat. Ketika nanti kita jembatan sirat yang panjangnya sampai 1.500 perjalanan, 1.500 tahun perjalanan, satu hari akhirat sama dengan 1.000 tahun hitungan kita di dunia. Begitu panjangnya, 500 tahun itu mendaki, 500 tahun menurun, 500 tahun mendatar. Ini perjalanan yang sangat jauh sekali. Tetapi kalau kita bisa jaga sholatnya 5 waktu dengan khusyuk, maka dia akan melintasi jembatan sirat secepat kilat. Lalu yang terakhir, jaminan Allah yang terakhir yang kelima, nanti akan masuk surga tanpa dosa. Lalu yang perkara yang berikutnya, yang ketiga, yaitu bagaimana kita ini belajar ilmu. Kenapa? Karena ilmu ini penting. Ilmu ini cahaya, cahaya hati kita. Dengan ilmu itulah kita bisa mengetahui mana yang halal, mana yang haram. Maka mana yang dibolehkan agama, mana yang tidak dibolehkan agama. Maka ini penting sekali untuk kita ini belajar ilmu. Maka dikatakan dalam satu hadis yang mafhumnya, barang siapa yang belajar satu ayat daripada kitabullah, maka lebih baik daripada sholat sunnah 100 rakaat. Dan sebenarnya barang siapa yang belajar satu bab ilmu, baik diamalkan atau belum diamalkan, maka itu lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. तस्बीहात में इसको लाए, ये सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। 100 मरतबा ये दरूद शरीफ 100 मरतबा कम से कम सुबह और शाम को इसको ये पढ़े। जो बंदा एक मरतबा दरूद भेजता है, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको 10 रहमत नाज़िल करते हैं। और इस्तग़फ़ार की कसरत अपनी, इस्तग़फ़ार को ऊपर लाज़िम करो कि हम इंसान हैं, कमज़ोर है, कोई गुनाह से हो गया हो तो तौबा कर रहे हैं, अल्लाह पाक से तौबा करने इस्तग़फ़ार की ज़रूरत। Lalu bagaimana kita menuntut ilmu supaya tidak sombong? Maka perlu dibarengi dengan zikir. Karena apa? Karena kalau kita hanya belajar ilmu saja tanpa diiringi dengan zikir, zikrullah kepada Allah, maka jadinya kita jadi sombong. Ibaratnya ilmu dengan zikir ini ibaratnya jalan yang ada lampunya. Kalau ilmu di jalan, zikir ada lampunya, maka kita akan mudah untuk berjalan. Maka dikatakan beliau bahwa kita harus menjaga zikir-zikir kita, termasuk zikir tasbihat, yaitu zikir pagi dan petang. Kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak perintahkan setelah sholat subuh dan setelah sholat asar itu diadakan sholat ba'diyah? Maka pengganti dari sholat ba'diyah subuh dan ba'diyah asar itu dengan zikir. Apa yang dizikirkan? Kalau kita tidak punya mursyid, maka kita zikir dengan baca kalimat tasbihah subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar 100 kali setelah baca subuh dan setelah baca asar 100 kali. Lalu kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad 100 kali setelah subuh dan setelah asar. Lalu yang terakhir kita baca istighfar, tanda cinta pada diri kita itu 100 kali astagfirullahaladzim. Itu 100 kali pagi dan 100 kali petang setelah baca subuh dan
kita manusia banyak dosa, maka Allah menginginkan agar kita selalu bertobat. Bahkan Rasulullah SAW sendiri itu setiap harinya tidak kurang daripada 70 istighfarnya sebagai tanda cinta kepada dirinya. Apalagi kita ini umatnya Rasulullah yang begitu jauh begitu banyak dosa, maka sudah banyak seharusnya kita sebanyak-banyak untuk mengucapkan istighfar. Lalu perkara yang berikutnya yang tidak kalah pentingnya yaitu bagaimana kita ini berakhlak baik kepada sesama muslim. Karena dikatakan barang siapa yang menolong saudara muslim ketika dia kena musibah, maka apabila kita menolong, maka Allah akan tolong diri kita ini nanti ketika di akhirat Allah akan tolong. Dan juga apabila barang siapa yang menutupi daripada aib saudara muslim ini, maka Allah Subhanahu wa taala akan tutupi aib kita di dunia dan di akhirat. जो बंदा अल्लाह की रजा के लिए एक गिलास पानी किसी को पिलाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको जन्नत की मोहर की हुई शराब पिलाएगा। ऐसे ही एक वक्त खाना किसी को खिलाएगा, अल्लाह पाक इसको जन्नत का कुआं खिलाएगा। Dan barang siapa yang memberi kehausan orang haus kita beri air minum, maka nanti Allah Subhanahu wa taala akan berikan ketika nanti di mahsyar, nanti Allah akan berikan telaga Kautsar dan baginda Rasulullah SAW. Ketika sudah minum dari tenaga air Kautsar, maka selama-lamanya tidak akan kita haus lagi. Kalau kita sering-sering memberi minum kepada saudara muslim kita, apalagi yang sedang kehausan. Lalu yang kedua, barang siapa seorang manusia ini memberi makan kepada sesama muslim, maka nanti Allah Subhanahu wa taala akan ganti makanan tersebut di surga yang lebih lezat daripada makanan dunia. Bahkan dikatakan dalam surga itu makanannya satu piring tadi itu bisa mencapai 70 rasa. Satu piring makan itu 70 rasa rasanya. Dan sekali suap dengan suapan yang lain itu sudah beda rasanya. Dan tidak terasa kenyang. Itu kehebatan dari surga. Maka bagaimana diri kita ini sebagai sesama muslim, kita ini senantiasa ikhram, senantiasa saling menolong saudara muslim kita, baik memberi makan maupun memberikan minum supaya apa? Supaya Allah Subhanahu wa taala di akhirat, supaya Allah tolong dan Allah ganti dengan makanan yang lebih enak. इसके साथ हम खुद अच्छे काम करेंगे और को इस पर लाएंगे, खुद बुरे काम नहीं करेंगे और को बुराई के काम से मना करेंगे। इस काम के लिए अल्लाह रब्बुल अंबिया अलैहिस्सलाम 1,24,000 करोड़ अंबिया अलैहिस्सलाम आए, सबने दावा का काम किया। इस बारे में आता है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल दावा किया। 950 साल के अरसे में 80 या 82 लोग ईमान लाए। तो जो लोग ईमान लाए कामयाब, जो लोग ईमान नहीं लाए, अगर नबी का बच्चा बेटा है, नबी की बीवी है, दुनिया से नाकाम हो गए। ऐसे ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने भेजा। उस वक्त राजा नमरूद वो ताकत वाला था, वो कुव्वत वाला, लेकिन उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी। अल्लाह पाक ने छोटे मच्छर के जरिए उसको मारा। ऐसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने भेजा। उस वक्त राजा फिरौन बना हुआ था। वो क्या उसका नाम था? अना रब्बुकुम आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। ये मिस्र की नहरें ये मेरे इशारों से चलती थी और ये तो मेरे महल्लात से होके गुजरती थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, न तू कुछ है, न तेरे से कुछ हो सकता है, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो। और उसने बात नहीं मानी। अल्लाह पाक ने उसी पानी में उसको बरक। Jemaah yang sama-sama dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana semua amalan-amalan tadi itu kita dasari dengan keikhlasan. Kenapa? Karena dengan ikhlas itu maka Allah Subhanahu wa taala akan terima amal. Maka Allah Subhanahu wa taala telah mengutus daripada seluruh anbiya. Tidak ada satu nabi pun utus ke dunia ini selain untuk mendakwakan ini agama. Selain untuk mengajak manusia ini supaya taat kepada Allah, supaya apa? Supaya manusia bisa mengamalkan agama dengan sempurna. Maka Allah Subhanahu wa taala telah mengutus daripada Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam ini berdakwah siang dan malam, laila wa nahar. Maka dia siang dan malam lakukan berdakwah. Ucapkanlah ucapkan la ilaha illallah supaya engkau jaya. Maka berapa
900 tahun lamanya. Maka dari 900 tahun itu buat dakwah Nabi Nuh itu hanya mendapatkan pengikut yang dakwahnya Nabi Nuh hanya sekitar 83 orang saja. Maka setelah tidak ada yang yang tidak taat kepada Allah hanya 83, maka Nabi Nuh pun juga sudah sampaikan kepada umatnya, maka Allah Subhanahu wa taala turunkan daripada banjir bah sehingga banjir bah itu menenggelamkan seluruh daripada kaum Nabi Nuh alaihissalam. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala, Allah juga utus daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ini berdakwah dengan Raja Namrud. Maka ketika buat dakwah Raja Namrud, Namrud pun tidak terima. Kenapa? Karena Namrud itu menyembah berhala. Bahkan bapaknya Nabi Ibrahim itu dia adalah membuat patung. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika sudah sampai saatnya, maka Nabi Ibrahim alaihissalam ditangkap oleh daripada Fir'aun laknatullahi. Akan tetapi Allah taala karena Nabi Ibrahim ini ada di hatinya kata la ilaha illallah, meskipun Raja Namrud laknatullahi ini membakar daripada Nabi Ibrahim di kobaran api yang begitu besarnya, maka Nabi Ibrahim alaihissalam ini satu helai bulu pun tidak ada yang terbakar. Ini kenapa? Karena dalam hati daripada Nabi Ibrahim alaihissalam ini ada kalimat la ilaha illallah. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala mengutus daripada Nabi Musa alaihissalam yang berdakwah dengan Raja Fir'aun laknatullahi. Bahkan begitu daripada angkuhnya Fir'aun laknatullahi bahwa dia sendiri mengangkat dirinya sebagai Tuhan. Dia mengatakan saya adalah Tuhan yang paling tinggi. Itu Nabi Fir'aun laknatullahi. Maka ketika Nabi Musa alaihissalam dia dakwah, dia taat kepada Allah, menyembahnya kepada Allah, maka Fir'aun laknatullahi itu tidak mau. Sehingga Sehingga Fir'aun laknatullahi mengejar Nabi Musa alaihissalam. Maka ketika dikejar bala tentara daripada Fir'aun laknatullahi, maka di depan daripada lautan, di belakang daripada Raja Fir'aun laknatullahi bersama bala tentaranya. Maka kaum daripada umat Nabi Musa yang taat tadi, 12 kabilah yang taat kepada Nabi Musa mengatakan, wahai Musa, telah kalah kita. Kenapa? Karena di depan laut, di belakang daripada Fir'aun laknatullahi. Maka Nabi Musa alaihissalam mengatakan, tidak, kita akan selamat untuk perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah bersama. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika sudah sampai saatnya, maka Allah perintahkan untuk kumpul daripada laut dengan tongkatnya. Maka ketika itu juga tongkatnya lautan terbelah menjadi 12 jalan, sehingga 12 kabilah pun akan berjalan di atas air. Maka Allah taala di laut yang sama, maka Fir'aun laknatullahi tenggelamkan daripada di air tersebut. Sehingga Sehingga Nabi Musa dan kaumnya selamat. Kenapa? Karena dalam hatinya ada kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Demikian juga kita ini. Kita ini adalah umat akhir zaman. Begitu Rasulullah SAW adalah Nabi yang terakhir. Setelah Rasulullah tidak ada Nabi lagi. Maka tanggung jawab daripada dakwah ini dibebankan kepada umatnya. Apa buktinya? Allah SWT berfirman, "Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kalian adalah umat yang terbaik yang diciptakan, yang dikeluarkan untuk manusia. Untuk apa? Untuk mengajak dan menekan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Maka itulah tugasnya umat Rasulullah SAW. Maka bagaimana diri kita siapkan untuk bagaimana kita ini belajar ini agama. Belajar agama untuk menyampaikan ke semua orang supaya apa? Supaya manusia ini selamat di dunia dan di akhirat. मेरे आपके प्यारे नबी आखिरी नबी थे, उनके बाद किसी नबी ने आना है। अल्लाह पाक ने ये दावत वाला काम, ये खत्म नबूवत के बरकत से इस उम्मत की हर उम्मत मेरे आपके जीने, तो ये मैंने सीखने के लिए अल्लाह ताला की रस्ते में निकला 4 माह लगा के ये तरतीब सीखनी और फिर इसको मकसद बना के इंशाल्लाह मरते तब तक करेंगे। तो इसको सीखने के लिए मेरा भी इरादा है, ये मैंने सीख कर इंशाल्लाह पूरी दुनिया में जाएंगे। आप आएंगे इंशाल्लाह। Maka bagaimana diri kita ini, karena kita umatnya Rasulullah sudah jaga, maka bagaimana kita ini siapkan diri kita untuk meluangkan waktu. Untuk apa? Untuk ini kerja di agama. Karena apa? Karena kita kerja dunia saja, ini juga meluangkan waktu, tinggalkan daripada anak istri kita. Dan juga bagaimana diri kita ini untuk agama yang selama-lamanya, kebahagiaan yang hakikat selama-lamanya, maka bagaimana diri kita ini juga kita siapkan waktu kita. Minimalnya kita ini mengorbankan waktu kita ini 10% dalam kehidupan kita, yaitu bagaimana seluruh hidup kita ini pernah 4 bulan dan setiap tahunnya 40 hari dan setiap bulannya 3 hari. Maka kami insya Allah hari Kamis pindah ke bimbing, maka kita
siapkan orang yang sendiri untuk daripada menemani kami ke ini. Salah siapa yang niat salah? Salah Pak, siapa yang niat Pak? Yang niat 4 bulan, 40 hari atau 3 hari salah? Ada yang siap niat Pak? Almighty, siap. Ada yang siap?